From this video we shall learn few of MCQ questions with answer of computer basics which helps to face competitive exams such as SDA, FDA, banking, railway, SET, NET, TET and other kind of public as well as the government sector examinations. ಈ ವಿಡಿಯೋ ಮುಖಾಂತರ ಕೆಲವೊಂದು ಮಲ್ಟಿಪಲ್ ಚಾಯ್ಸ್ ಕ್ವೆಶ್ಚನ್ಸ್ ಅದರ ಉತ್ತರಗಳನ್ನು ಕಂಪ್ಯೂಟರ್ ಬೇಸಿಕ್ಸ್ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟ ಹಾಗೆ ಕಲಿಯೋಣ. ಈ ವಿಡಿಯೋಯಿಂದ ತಮಗೆ ಕಾಂಪಿಟೇಟಿವ್ ಎಕ್ಸಾಮ್ಸ್ ಬರೆಯಲು ಅನುಕೂಲವಾಗುತ್ತದೆ. ಯಾವೆಲ್ಲ ಕಾಂಪಿಟೇಟಿವ್ ಎಕ್ಸಾಮ್ಸ್ ಅಂದರೆ SDA, FDA, ಬ್ಯಾಂಕಿಂಗ್, ರೈಲ್ವೇಸ್, ಸೆಟ್, ನೆಟ್, ಟೆಟ್ ಮತ್ತು ಇತರೆ ಪ್ರೈವೇಟ್ ಹಾಗೂ ಸರ್ಕಾರಿ ಕಾಂಪಿಟೇಟಿವ್ ಎಕ್ಸಾಮ್ಸ್. ಲೈಕ್ ದ ಚಾನಲ್, ಈ ಚಾನಲ್ನ ಲೈಕ್ ಮಾಡಿ, ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಟು ದಿ ಚಾನಲ್, ಈ ಚಾನಲ್ಗೆ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಆಗಿ, ಶೇರ್ ದ ವಿಡಿಯೋ ಲಿಂಕ್ ವಿತ್ ಯುವರ್ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್, ಈ ವಿಡಿಯೋ ಲಿಂಕ್ನ ನಿಮ್ಮ ಸ್ನೇಹಿತರ ಜೊತೆಗೆ ಹಂಚಿಕೊಳ್ಳಿ. ಗೇನ್ ದ ನಾಲೆಜ್ ಅಂಡ್ ರೂಲ್ ದ ವರ್ಲ್ಡ್. ಗೇನ್ ದ ನಾಲೆಜ್ ಅಂಡ್ ರೂಲ್ ದ ವರ್ಲ್ಡ್. RAM stands for RAM abbreviation in Read Access Memory, Random Access Memory, Random Access Magnetic Memory, Read and Memory. ಸರಿಯಾದ ಉತ್ತರ the right answer is Random Access Memory, option B. ROM stands for ROM abbreviation in Read Only Memory, Read One Memory, Reads Only Memory, Random Only Memory. ಸರಿಯಾದ ಉತ್ತರ ಆಪ್ಷನ್ ಎ, Read Only Memory. Primary memory is also known as primary memory ನ ಡ್ಯಾಶ್ ಎಂದು ಕರೆಯುತ್ತಾರೆ. ಮೇನ್ ಮೆಮೊರಿ, ಸೆಕೆಂಡರಿ ಮೆಮೊರಿ, ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಮೆಮೊರಿ, ಇಂಟರ್ಮೀಡಿಯೇಟ್ ಮೆಮೊರಿ. ದ ರೈಟ್ ಆನ್ಸರ್ ಸರಿಯಾದ ಉತ್ತರ ಬಂದು ಆಪ್ಷನ್ ಎ, ಮೇನ್ ಮೆಮೊರಿ. ರ್ಯಾಮ್ ಈಸ್ ಡ್ಯಾಶ್ ಮೆಮೊರಿ. ರ್ಯಾಮ್ ಈಸ್ ಡ್ಯಾಶ್ ಮೆಮೊರಿ. ನಾನ್ ವಾಲಟೈಲ್, ವಾಲಟೈಲ್, ಬೋತ್ ಎ ಅಂಡ್ ಬಿ, ನನ್ ಆಫ್ ದಿಸ್. ಸರಿಯಾದ ಉತ್ತರ ದ ರೈಟ್ ಆನ್ಸರ್ ಈಸ್ ಆಪ್ಷನ್ ಬಿ, ವಾಲಟೈಲ್ ಮೆಮೊರಿ. ROM is dash memory. ROM is dash memory. Options: non-volatile, volatile, both A and B, none of this. ಸರಿಯಾದ ಉತ್ತರ right answer is option A, non-volatile. Dash is a temporary memory. ಯಾವುದು temporary memory? Secondary memory, cache memory, registers, primary memory. The right answer ಸರಿಯಾದ ಉತ್ತರ ಆಪ್ಷನ್ ಡಿ, primary memory. Dash is a permanent memory. ಇದರಲ್ಲಿ ಯಾವುದು permanent memory? Secondary memory, cache memory, registers, primary memory. The right answer ಸರಿಯಾದ ಉತ್ತರ secondary memory. DDR-SDRAM is DDR-SDRAM na abbreviation. DDR-SDRAM stands for Double Data Rate SDRAM, Digital Data Read SDRAM, Double Data Rate SDRAM, Dynamic Data Rate SDRAM. The right answer ಸರಿಯಾದ ಉತ್ತರ ಡಬಲ್ ಡೇಟಾ ರೇಟ್ SDRAM. ಡಬಲ್ ಡೇಟಾ ರೇಟ್ SDRAM. SRAM stands for
SRAM abbreviation in Standard Random Access Memory, Single Random Access Memory, Super Random Access Memory, Static Random Access Memory. The right answer ಸರಿಯಾದ ಉತ್ತರ ಆಪ್ಷನ್ ಡಿ Static Random Access Memory. SDRAM stands for Standard Dynamic Random Access Memory, Single Dynamic Random Access Memory, Synchronous Dynamic Random Access Memory, Super Dynamic Random Access Memory. SDRAM abbreviation in Standard Dynamic Random Access Memory, Single Dynamic Random Access Memory, Synchronous Dynamic Random Access Memory, Super Dynamic Random Access Memory. The right answer ಸರಿಯಾದ ಉತ್ತರ Synchronous Dynamic Random Access Memory. UPS stands for UPS abbreviation in Unit Power Supply, Uninterruptible Power Supply, Universal Power Supply, Universal Power Switch. Right answer ಸರಿಯಾದ ಉತ್ತರ Uninterruptible Power Supply. SMPS stands for Single Mode Power Supply, Switch Mode Power Supply, Standard Mode Power Supply, Synchronous Mode Power Supply. SMPS abbreviation in Single Mode Power Supply, Switch Mode Power Supply, Standard Mode Power Supply, Synchronous Mode Power Supply. ಸರಿಯಾದ ಉತ್ತರ The right answer option B Switch Mode Power Supply. Gain the knowledge and rule the world.